Kani ka por sñiaw u e ngooh ya u Blai ya ka jingem ryngkat ya ka jingyalam yong o, ya i kam ki khon khynroo yong ka Balang Moodymmai Neiñ. Da dooh wa sdang yong kani ka Youth Week, da rkhie ka ya kani ka Youth Week yong ki jingseng khynroo. Tæ kani toh man ko ka sngi kawa ynru. Tæ ha kani ka sngi toh da yoh phi, da em i ya kani ka game and sport. Ha kawa ki khon khynroo yong ka Balang da ya wan ki cha kani ka madan kawa em ha kani ka chnong ka yong i. Da ya wan chit rhem ki wow chim bynta ha kani ka sport kawa pynman da kani ka Socio Cultural and Sport Committee. To kani toh ka sien kawa nyngkong kawa da yoh kani ka committee pynman ya kani ka sport. Tæ pynpaw ka jingsñiawngooh ya u Blai wa da ye pynman ya kani ka sport ha kani ka por, ha kani ka bneiñ, ha kani ka mariang kawa yoosuk, kawa khooid, kawa ym em chah pynwit ha ki bor yong ka mariang. Tæ yoo i katwon ka jingkmen, ka jingsñiawsuk yong ki khon khynroo yong ka Balang kiwa wan ya chim bynta ha kani ka por, nadooh ki chynrang hadooh ki kynthai, khamtam leh kini ki payu khynnah khian ki yong i, kiwa da ya wan ki wow ya sakhi lang ki, wow ya kmen lang ki chirup wa i ha kani ka por. Tæ kamwa da yoo phi toh da em i ki program ha wa jingyatoh wa kani ka sngi, da em i ki sport kiwa phær kiwa phær, kiwa kynthup nadooh ka yaphet marathon kawa da sdang i ne step ka sngi ha ka por 5 baje kamtu. Tæ da ya chim bynta ki khon yong ka Balang. Tæ ha kani ka sngi wan, ha kani ka sngi toh da em i leh ki sport kiwa boon jait kiwa kynthup nadooh ka kini ki race, ki 100 meter race neibynta ki kynthai wa ki chynrang. Bad kamjooh leh da em i ya kani ka wi na ki rukom yalehke kiwa rim, kiwa da i kam ka khon Balang, ki khon yong ka Balang, khon khynroo yong ka Balang da kwah i pynkhih im, dep neitæ kawa jooh khut i ka pam marngaiñ. Tæ ne yoo i da ya chim bynta ki khon yong ka Balang, ki khon khynroo, yoo i da ya chong chit, da ya kmen kiwa ya chim bynta ki ha kani. Tæ nalor kini dang em chooh leh ka ball, mo, ka football kawa daw yaleh ha pyrdi yong ki khon yong ka Balang hi. Ha pyrdi ki, daw em leh ki chynrang wa ki kynthai. Tæ ha kani ka football leh da phiah i ki ha ki soo bynta, ha ki soo group mo. Kiwa da e pyrtuit i leh katkam ka theme yong kani ka Youth Week, kawa man ka jinglong synran. Tæ ha kini ki group leh da phiah i ha ki soo group, kiwa kynthup, kiwa pyrtuit yong kini ki synran yong Jisu Khrist mo. Kawa nyngkong toh u Petros, ka group nyngkong toh u Petros, kawa ar toh u Thomas, kawa le toh u Jacob, kawa soo toh u Yohanes. Toh ha kani ka group yoo i da ya phiah mo ha kani ka group. Tæ kattæ heini por toh dang em i dang ya bam ja sngi heini por. Da dep i ya kini ki ar tylli ki bynta wow ya race. Bad kamjooh leh ya kani ka pam marngaiñ da dep i, tæ heini por dang ya chong ya i, kattæ hadien wan wa da dep kani ka ya bam ja sngi heini por yow ya sdang ya ka football. Tæ ha kani ka por man ko ka jingyalehke hi kamwa tip i toh man ko ka wi na ka bynta kawa emkaam bha ha ka met yong u bru. Tæ ka jingseng samla leh da booh i ya kani ka program kam ong ha ka waroh ki sngi, yoo i da ya beh i mo cha yung mane wow ya wan. Hynrei kam kani ka sngi yoh lad i wow wan cha kani ka madan, ka wow ya kmen, wow ya sñiawbha i, wow yalehke lan met i neibynta wa heijooh i por wow yoh i mo ya ka chait ka khiah kam da tip i toh ka jingkilan met, ka exercise ne ka sport toh ko man ko emkaam bha ha i ki bru. Khamtam i ki khon khynroo yoo i mo toh ko emkaam bha. Neitæ daw da booh i kyrpang i ya ne ka sngi wow yaleh wow chim bynta i ha kani ka sport. Tæ ha kani ka por tæ nyngkong toh i khublei mo ya kini kiwa da jop mo, ya kini kiwa da jop i khublei ya ki, wow dang yai kreh chitom, wow dang yai leh chitom chooh ki chakhmat. Tæ neibynta yong kitu ki wym jop leh, ym hoi u duh jingkyrmen, hynrei wow dang yai kreh chitom phi mo, na kawi ka por cha kawi ka por wow dang yai kreh chitom phi, wa boi ha kini wan ki sngi wa da wan yow yoh an phi, yow poi phi cha ka thong. Tæ heini por tæ nga sñiaw i khublei bad wow wish leh ya waroh ki khon ka Balang wow leh bha ki, dep neitæ wow ya kmen lang, dep neitæ chisien i khublei ya ki ka Youth Sunday mo, ka Youth Sunday bad ka Youth Week bad ka Youth Sunday ko kmen ko suk i waroh. Tæ du ini ktien kajak, khublei.